37 Risomuk Mondolni saktharmung bai Ratanpur ADC village ni Mohini Sriti Community Hall nogo bwskangni TTAADC chongbarino kitingwi kaisa mothani panda songchajak kha. Bwskangni salo teibo Tiprasa lukurokno khatung rwnani no kitingwino o salo joto kwbangma Tiprasa lukurok bo haino o salo nongkhormani nukjak kha. Puila mothani koklam panda, aboni ulono Ratanpur ADC village ni Bharatiya Janata Party office ni kwtal office phiyokjaknai. Aboni ulono chengjaknai rally Ratanpur ADC village ni juda juda laharo. Abono twino joining pandao tini songjak kha Tipra Motha tai CPM yakarwi 33 nukhungni 88 voter bo haino BJP ni bana rom phaikha. Borokno BJP bodolo lamsogwi naharkha 37 Risomuk Mondol Kasku Nokul Pal, hasteni Tiprasa Hamkrai Jonjati Morcha Committee ni yakchu Kasku Siu Mok tai BSC Chairman Sumon Uchoi songrok. Risomuk মণ্ডলের জনজাতি কার্যকর্তাদের নিয়ে রতনপুর কমিউনিটি হলে একটা সাংগঠনিক সভা হয়েছিল। এই সাংগঠনিক সভায় তিপ্রা মথা এবং সিপিআইএম থেকে 33 পরিবারের 78 ভোটার আজকে ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে সামিল হয়েছেন। আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন জনজাতি মোর্চা দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলার সম্মানিত সভাপতি নিরঞ্জন ত্রিপুরা মহোদয়, রাজ্য কমিটির সম্মানিত সহসভাপতি জনজাতি মোর্চার থৈয়ু মগ মহোদয় এবং ঋষ্যমুখ মণ্ডলের প্রাক্তন সভাপতি অশোক বুদ্ধ মহোদয়, ঋষ্যমুখ বিএসির সম্মানিত চেয়ারম্যান সুমন উচৈ মহোদয়, উপস্থিত রয়েছেন জনজাতি মোর্চার মণ্ডল সভাপতি প্রশান্ত ত্রিপুরা মহোদয়। কত পরিবারে কত ভোটার আজকে জয়েনিং? বা কোন কোন দল থেকে? তিপ্রা মথা এবং সিপিআইএম দল থেকে 33 পরিবারের 78 ভোটার আজকে সিপিআইএম এবং তিপ্রা মথার দল ত্যাগ করে ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে সামিল হয়েছেন। আমাদের নেতৃত্বদের উপস্থিতিতে আজকে তাদেরকে ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে আমরা বরণ করে নিয়েছি। আগামী দিনেও এভাবে ভারতীয় জনতা পার্টির উন্নয়নকে দেখে, উন্নয়ন সারা ত্রিপুরাতে যে উন্নয়ন চলছে, এই উন্নয়নের নিরিখে অন্যান্য দল ত্যাগ করে সবাই ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে সামিল হচ্ছেন। আমি প্রত্যাশা রাখি জনজাতির যারা আজকে জয়েনিং করেছেন, আগামী দিনেও যারা অন্যান্য দলে আছেন, বিজেপির উন্নয়ন দেখে এবং রাস্তাঘাট, গ্রাম অঞ্চলের উন্নয়ন দেখে ভারত সরকারের এবং ত্রিপুরা সরকারের প্রধানমন্ত্রী এবং মুখ্যমন্ত্রীর উন্নয়নমূলক পরিকল্পনাগুলি দেখে প্রত্যেকে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে আসুক, এটা জনজাতিদের প্রতি আমাদের আশা থাকবে। Tipra Motha go tongmani, tabuk chwng Tipra Motha no yakarwi BJP no phaina nangkha. Tamoni hinkhe chini Bharatiya Communist Party, chini Indian National Party, BJP party go chwng phaina nangkha. Yakarwi Tipra Motha yakarwi, tamo hinkhe chwng chini manthai, sukthai, sujug subidhani bagwi chwng Tripura, chini BJP sorkar chini netritwo samung tangmani hamgwi chwng bono chajagwi chwng tini BJP o phaina nangkha. Tei Mothano tamoni chajagya nwng tini? Chwng Motha le chwng twma khaimanai, chwngno Motha tongwi chwng twma khaimanai. Chwnglai chwng Bubagrano bo chwng sujug rwkha, loge rwkha. Hinkhe chwng chini sujug subidhani bagwi chwng mungsa mana kwrwi, aboni bagwi chwng mitri kaham, samung tangmani kaham wngwi chwng BJP ni thani o tini phaina nangkha. Bwswk bosor nwng Tipra Motha khlaiha? Chwng puilani simi chwng Bubagra bai tongmani. Ha? Tipra Motha. Tamoni bagwi tini Tipra Motha yakarha? Hamjakya. Tamoni hamjakya, boni samung ba sujug subida manya bini bagwi hamjakya. Tei tini je BJP phaiya, BJP noni samo bwswk jora tai bachanai ba bok nono bwswk jora tai help khlainai hinwi no uansuk? Kisu korok bujagla sadi. Sujug subida manni bagwi phaiyo BJP aro khe. Bwswk jono phaiya tini ni loge? Aro bwdai pore rok o Tipra Mothani noni loge phainai rok to? Phainai.